ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai kākou e nā hoa hoʻolohe o nei papahana, nā hoa ʻōlelo ʻōiwi o kēia pae ʻāina kamahaʻo, mai ka piko kiʻekiʻe o Mauna Kea a aʻiaʻi i ka hau, a i ka piko o Haleakalā me Hana i ke kukuna lā. A hiki aku i Lānaʻi Hale, malu i ka noe a kā mākou, Uluwehi i ka ʻohu kolo, a ka ʻala paʻa i ka ʻōpua kau a me Waiʻaleʻale, nonolu i ka lehua ma ka noe i pulu i ke kēhau, a hiki loa aku i Waiū ma Niʻihau, kāhelahela i ka welona a ka lā. Māhiehie nā moku i ka nani o ka ʻāina, a māhiehie kākou i ka nani o ka ʻōlelo a nā kūpuna. Aloha nō, eia lā au ʻo Puakea. ʻAe, aloha ahiahi kākou. Aloha, aloha ʻo Lolina. A ʻo Hauʻoli kēia leo. Kēia leo kamaʻāina o ka ʻauinalā ma KCCN. Paha kēia. Ke pāʻani nei mākou me nā au hoʻolohe. ʻAno wāwā, eh? ʻAe, pehea kou mea i kēia manawa? ʻO maikaʻi, ʻae. ʻAe. Ko au hoʻolohe. ʻAʻole maopopo iā lākou kou mea, he aha kēlā mea? Au hoʻolohe. ʻO ia kēlā mea kau ma ka pepeiao i hiki iā mākou ke lohe iā mākou iho. ʻAe. Hoihoi. Aloha, pehea ʻolua? Maikaʻi. Maikaʻi. Hauʻoli. Hauʻoli kēia. ʻEā. E ʻike I hea ʻolua. aku nei ʻoe? Ua komo ʻoe i ka lole nani, he muste paha ʻoe kēia lā? ʻAʻole, hale pule. Oh. Kēia awakea. Hele mai i ka hana. I ke awakea? Ua pau ka pule i ka hola 12, ʻaʻole au i hoʻi i ka hale, noho ma ke kaona. Ah, ʻo ia. ʻO maikaʻi kokoke. ʻAe, ʻae, ʻae. Hoʻomaka ka hana i ka hola ʻekolu, a. ʻAe. Ua hoʻonanea mākou i ka hoʻolohe ʻana iā ʻoe ma Kāneʻohe. Ua hele au i Kāneʻohe i ka hale o ke kaikuahine o Wendy mā. A aʻo wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma laila. Pau ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, ua hoʻolohe mākou, hoʻonenea me ke kani a ka lekiō, Oh, mahalo. ka leo nahenahe o Hauʻoli Akaka. Pehea ʻo Kaneʻohe kēia lā, koʻu ʻāina kēlā? Pulu i ka ua. ʻO ia. Me ka makani. Oh. Ua ua, ʻelua manawa i loko o kaʻu papa, ua ua, loku. ʻAuē. Kēlā mea, ʻaʻole mahuʻi ʻia, kau wale ka ua. ʻAuē. Ua nani. ʻAno makani e kēia hopena pule. ʻAe. Pehea kou wahi ma Waipahu? Like pū, makani, pa ʻaʻole ua. ʻAe, ʻae. Mālie. Pēlā hoʻi ʻo Kahauiki. Nui ka makani, ʻaʻohe ua, no laila hele a maloʻo, mae, mae nā pua. Pono e hana wai i loko o ka pā hale. ʻAuē. ʻO ia kāna. Ah, no pehea kou hopena pule e ʻO Lolena? maikaʻi. Maikaʻi ke nānā aku, oh, nenea ʻAe, ua paha. pau ka luhi e. Hoʻokuʻu kēlā luhi, ʻo ia nō. ʻO ka hopena pule aku nei, e, paʻahana kākou. ʻAno lelele, ʻeā, i ʻo i neʻi. Like me ʻoe, ua hoʻi mai ʻoe a loaʻa kāu hana e ma neʻi. ʻAe, akā, ola nō. ʻAe, ʻo ia ka mea Na nui. ke Akua e mālama. ʻAe. ʻAe. Me kēlā ʻaʻale pamalo ke ola. ʻAe. ʻAe, ʻae, pololei. ʻAe, ʻaʻahe mea e namu ai. ʻAe. ʻEā. A kēia pō, loaʻa kahi hoa kipa. E, ua hoʻolaha ʻē paha ʻoe. ʻAe. Oh, no laila ʻaʻale lākou Ua ʻoi pūʻiwa. kēlā me ia. A ʻo kahi haumāna āna, ʻo Ray, a poina iaʻu kona inoa ʻohana, a hoʻokani pila ʻo ia, a ua kuhi ʻia ʻo ia hele mai kipa iā Kupuna Mauna Kea, a aʻo i ka puana ʻana me ka ʻōlelo Mea nui Hawaiʻi. kēlā, ʻae. ʻAe. No ka mea, ua aʻo ʻo ia kīhōʻalu, ʻaʻole naʻe hiki ke puana maikaʻi. A kōkua ʻo Kupuna, ahonui. Oh, maikaʻi. Yeah. Pehea, loaʻa kahi hoʻolaha ma mua o ka huki ʻana mai? Mea, ʻAhahui ʻōlelo Hawaiʻi, hālāwai nui kēia Pōʻaono aʻe, a. Mahalo iā ʻoe. ʻAe, no nā lālā o ka Papa Alakaʻi, mai poina kēia Pōʻaono aia ana i Kamehameha, ka hale o Keōpūolani. A inā ʻoukou, a inā ʻaʻole ʻoukou i komo i kou inoa a i ʻole uku no i e mea i lilo i lālā, aia ua loaʻa iaʻu kahi hoʻomanaʻo i nehinei. Oh, mahalo! Mahalo iā Koʻu Kahiwai pahu mā. leka. Ah. ʻAe. Ia, me ka nīnau nui, he lālā anei ʻoe o ka ʻahahui? Inā ʻaʻole, eia ka mea kumukūʻai. Oh, ʻae. Uku mai ʻoe, lilo i lālā. ʻAe, lilo ke Hoʻomanaʻo wale. Ke ʻoluʻolu. No ka mea, e hiki koke mai ana ka wā koho paloka. ʻAe, pono e koho hou i nā alakaʻi, a inā ʻaʻole ʻoe he lālā, hoka ʻoe, ʻaʻole hiki ke koho paloka. A no laila, ʻehā kālā no nā haumāna, ka poʻe kākoʻo, ʻo ia ke kūlana kākoʻo, ʻehā kālā, inā he kumu, a mamake ʻoe i nā hoʻolaha no nā hālāwai, hoʻolaha no nā papahana, kēlā ʻano mea, ʻeono kālā, hū ka pipiʻi. ʻAʻole emi kēlā. ʻAe, manaʻo wau emi, a loaʻa ka ʻāhaʻi ʻōlelo, a ke puka, ʻelua manawa o ka makahiki ka mea maʻamau, a e puka koke ana kekahi, no ka mea, ua loaʻa iho nei nā moʻolelo maiā Keʻala Kwan, a pono e hoʻouna i kāu kālā, ʻehā, ʻeono paha kālā, me kou inoa, me ka helu wahi, i ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. Eia ka pahu leka, ʻelua, ʻelua, ʻole, ʻole, ʻelua, ʻelua, ʻeiwa, ʻole, ʻelua. Kala mai. Pololei. ʻAe. ʻElua, ʻelua, ʻeiwa, ʻole, ʻelua. Kala mai. A aia nō ma ka helu Honolulu, helu wiki, ʻeiwa, ʻeono, ʻewalu, ʻelua, ʻekolu, kaha, lua, ʻeiwa, ʻole, ʻelua. Pehea, paʻa iā ʻoe e Lolena? ʻAʻole. Paʻa i ka poʻe hoʻolohe. ʻŌlelo hou wau kahi manawa. Pahu leka, ʻelua, ʻelua, ʻeiwa, ʻole, ʻelua. Ma Honolulu, helu wiki, ʻeiwa, ʻeono, ʻewalu, ʻelua, ʻekolu, kaha, lua, ʻeiwa, ʻole, lua. He ake nā kani. Ke wawā nei. Me ka ʻoluʻolu e noenoe. Ma ka lumi ʻē aʻe paha. Makani kahi poʻe ʻeʻepa. ʻAe. Lele nā ʻuhane hulahula. Lele nā ʻuhane lapu O nā kuahiwi, e. E hulahula ana. ʻO ia paha ʻo Aunty Catherine ma kēlā lumi aku ke hulahula nei. Pono, pono paha huki mai iā ia. ʻAe. Mākaukau. ʻAno minamina kēia mau lā nā hoa hoʻolohe. Inā ʻoe lohe kahi kani i hope kekahi manawa, kekahi mele, kekahi ʻuā ma ka ʻōlelo haole, ʻo ia nō ka ʻaoʻao KINE me ka ʻaoʻao FAMU hoʻokahi hanele. Pili koke kēia mau keʻena, kēia mau lumi, and ʻano mea ʻae koke loa. Aunty, pehea nā keiki o ka Pūnana Leo? Maikaʻi. A kēia pule, pehea lākou ʻaʻole i mea ʻāhiu, ʻāhiu mau. ʻAʻole, ʻo ia mau. Pehea ʻo Kualoha mā? ʻO, maikaʻi lākou. Paʻahana. Pehea ma Kala mai, ua nalo kēia māua i ka ʻōlelo. Nalo, lilo wale ʻo māua i ka kūkākūkā. A e e aʻe, e aʻe ka hoa kipa. ʻEā, e mamake ʻoe e hoʻolohe me kēia. He mea, he mea kōkua. Mea o ke au hou. No ka mea hele ana wau i ke mokulele a kau aku kuʻu mea no ka pio. ʻO ia. ʻO ia. ʻO, ʻo, ʻo. A hoʻolohe ʻoe i nā mamao e. ʻOe ka pailaka. ʻOe ka pailaka i kēia manawa. E hāʻawi ana ka ka mokulele me wau me ka lai ke lana. Pehea ʻoe, Aunty? Maikaʻi nō. Ke luhini, luhini nei paha. Nānā ʻoe kuʻu kaʻa, ʻauē. Kēia kaʻa huila ʻelua. Huila ʻelua, ʻae me kalaiwa nō paha, ʻaʻole hiki ke kalaiwa. Laikini ʻole. ʻAʻohe ou kukui no ke kalaiwa ʻana i ka pō. ʻEā? Hāʻule ana. Oh, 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 ke hemo nei kau mea. Oh, e hūhewa ana ka pailaka. ʻAe, ua makaʻala mākou i kēia ʻo hāʻule auaneʻi. A pehea ʻoe i kēia ahiahi? He ʻano wani no ka mea ʻaʻole e, ʻaʻole kī ʻia ʻo ka, ka, ka wai paha, ka makani paha. ʻAno wani loa ai ma ʻaneʻi ua mahana. ʻAe, ma loko nei. Ma loko nei. Akā, ʻo Waiʻanae, pā ka makani. Pā ka makani. Pūehu ka lepo. ʻAʻohe ua o Waiʻanae, ʻo Nānākuli. Nehinei ua liʻiliʻi, ʻaʻole nui. ʻAe. ʻO ka ʻano wani, ʻauē. ʻAe, pēlā hoʻi kēia mokupuni a pau ma ʻō ma ʻaneʻi. Akā, e hala ana, mea mai lākou ka lā ʻapōpō paha, pau ana. Me kau ka lā i luna a hele ʻoe i waho a maikaʻi ka ʻaʻole hiki nō, ʻaʻole hiki ke noho i mau i loko o ka lā no ka mea, puehu ka makani ua ʻauē ʻano hou. ʻO ia. E. Na kāu haumāna i lawe mai iā ʻoe kēia ahiahi. ʻAe, hele mai nei mākou i hala pā hoʻopaʻa ana mākou ʻaʻole hiki e ke kiʻi i ka ka wahi e noho ka kaʻa. A, ua paʻa ke alanui. ʻAʻole. ʻAno hemahema no ka mea, ʻo kahi ʻaoʻao ʻaʻole hiki ʻoe hele, hele ma. Puni aku ʻelua manawa a hālō ʻia. Kēia plaka nei a ma ke kaona ʻo Merchant Street ho, hele hoʻokahi ʻaoʻao wale nō, a hele i kēlā alanui o Queen, Mōʻī Wahine, hoʻokahi ʻaoʻao wale nō inā hūhewa, ʻauē. Hele, hele ʻoe ma. A puni. A puni, a puni, puni. Pololei. But hele nei mākou ʻaʻole pōʻeleʻele a maikaʻi nō hiki nō ua hele a ʻelua manawa, ʻekolu manawa. ʻAe, a loaʻa. He nui ke kumuhana kēia mau lā no ka mea, a kahe nui wau i ka poʻe ʻōpio. A ʻano, ʻano makaʻu paha lākou ke walaʻau, ʻaʻole mamake makaʻu hiki nō ke kākau nā loko ʻoe. A heluhelu mai, a ʻauē noho ai Oh, me kēia mau pepa haku ʻia no Kūhiō. ʻO ia hoʻi. Hiki paha ke ke wehewehe hou kēia papahana, no ka mea, ua hoʻolohe paha kekahi, ʻaʻole paha i lohe kekahi. No kēia papahana āu e mālama ai, a. A, kuʻu noʻonoʻo, me ʻoe hele paha i i loko kā lākou home, walaʻau me ka kupuna wahine o ka makuahine, kahi manawa ka makuahine, ʻaʻole, ʻaʻole lākou maopopo iā lā ka, ka hana mua o Kuhio. Mina, mina, you know. A ʻoe mai loaʻa no ko hale a lākou ʻeiwa paha, ʻeiwakālua paha makahiki hemo ʻia lākou a kēia manawa a ʻekahi ʻekolu a Hawaiian Homestead, ʻāina hoʻopulapula. Ma Waiʻanae nō. Ma ʻae, ke hemo nui ka ʻāina. A ka ka mea hōʻehaʻeha ka manaʻo ʻaʻole lākou hiki ke noho i luna ka ʻāina no ka mea ʻaʻole loaʻa lua, ʻaʻole loaʻa wai, ʻaʻole loaʻa hoʻopā. Alahele, uila. Uila. Ma mua hiki nō ʻoe ke noho ka ʻāina. And haumaʻi mai, you know, a ka lua hoʻi well, i waho nō, ua hoʻomanawanui ma hoʻokahi ʻelua makahiki e hiki nō i kou kūkū i kou hale, kēia manawa hauʻoli ʻia. Loaʻa ʻia kou ka ka ʻāina, ʻaʻole hiki ʻoe noho ka ʻāina no ka mea, ʻaʻole loaʻa wai, ʻaʻole loaʻa uila, oh. So, mina, mina. I ko ʻoukou manawa i neʻe ai i Nānākuli, ʻaʻole ʻoukou i kali a loaʻa ka wai a loaʻa ke alahele me ka ʻO me uila. lākou, ʻo kou noho i ka ʻāina, me ʻawe ʻaʻole hele ʻelua makahiki e lawe lawe ʻia ka ʻāina. Kēia manawa, ʻokoʻa nō. ʻAe, ua loli. He aha ke kūlana o kou ʻāina i kou manawa i neʻe ai i laila? He ʻāina pālaha? ʻAuwe, nui ke pōhaku, nui ke kiawe. ʻAuwe, nana, neʻe aku ke kiawe, ʻauwe, kēia pōhaku, ʻauwe, ka canopy, ʻauwe, ka ʻelelu, ʻau, nui, nui ka hemahema. And ʻaʻole loaʻa wai i ka pō, ne ʻoe ʻaʻole makaʻala. Ha, ka pipi hele mai inu kou wai. Ai, pehea ʻoukou i kiʻi ai ka wai? Ma hea ka wai i loaʻa mai ai? Lawe mai kuʻu kāne mai kona hana i loko o ka ʻōmole, ʻōmole nui. Ah. Lawe mai, ma, me, ma hope mai loaʻa hoʻokahi paipa wale nō. Kēia paipa nei ʻoe, ʻaʻole hiki ʻoe ke holo ma ka kakahiaka a i ka ahi hoʻokahi mana ʻelua hola paha hemo ka wai a hiki nō ʻoe ke kiʻi kēlā wai ʻaʻole na na ʻoe ke inu oh paʻakai paʻakai nui ʻawaʻawa mamake ʻoe paila hoʻi me hana kī ʻawe nānā koe lana ka paʻakai ʻo ia nō i ka paila ʻana e ne ʻoe hoʻokomo ka kī ʻo nā ʻoe inu ʻauē E ka ʻōpū. ʻAʻole hiki ke inu ʻAʻole hiki so. Hiki nō ma kuʻu kāne e lawe mai kalani, ʻelua kalani. A ka poʻe i luna, a mauka mai mākou, hele lākou i, i ka kakahiaka, i ka pāka, hoʻokahi wahi wale nō. Kiʻi ka kalani, ka wai o ka pāka. Ah. Kēlā ka wai. A mau, mau, mau manawa hele mākou me ke, me ke kalani. Yeah. Kūkua hoʻi i kekahi poʻe e loaʻa wai. A me ʻauʻau, ʻauwe nō hoʻi ma ka, ma ka pākili. me ka ipu paha, ka ipu paha, ʻo ia hoʻi. Aia ʻoe, e ʻoe, no mamake e holo i kou maka, a no, hoʻokahi kīʻaha lawe nō paha pēia lā. Pēlā ʻoukou ma Niʻihau, ʻeā? Yeah, Niʻihau tu, oh yeah. Mea nui ka wai iā mākou ma Niʻihau. ʻAʻole hiki ke ana ʻino wale. ʻAʻole hiki ʻano ʻino wale, yeah. And mai ka haole, hale, ka manawa i loko ka punawai, ʻaʻole. Punawai, loaʻa ka Yeah, punawai. Kākou ʻaʻole hiki. Kēlā ʻano wai hapakai, yeah. Yeah, pehea, mai, mai luna mai o ka hale kekahi, i ka wā ua, ua mālama ʻoukou i ka wai o ka pako. Yeah. Ka nui aʻe paha ka ua ma Niʻihau ma mua o Nānākuli. ʻO kekahi manawa, ua o kahi lā, kahi pō, kekahi manawa ka wā wī. A pau. A pau, ʻaʻole wai, ʻaʻole ua no e hapa o ka makahiki. And then lawe ʻia mai ka wai mai ʻAʻole. ka wai. ʻAʻole. ʻAʻole, lawa nō mākou i ka wai o ka pahu wai nui. Oh. Pa me kēlā, ʻaʻole hiki a ke hana ʻino. Eh. ʻAe, ʻae, ʻae. Pono mālama kēlā no ke kuke ʻana wale nō me ka inu. Ia me ka inu. ʻAe. ʻAuʻau i loko o ke kai. Kahi manawa ka, ka holoi ʻana ka lole, ah, pilikia. Paʻakikī, eh? Yeah. Hoʻopaʻakai. Kū ka lole. Kū kou lole wāwae a. Koa ne, ne, ke, ne, o, komo ka lole oe, kohu mea, uh, pia. Hiki ke ʻai ʻana me ka maikaʻi, me kēlā paʻakai i loko. Mina mina no ka mea ka noʻonoʻo ʻana, ʻAuē, kēia manawa ka alanui ʻoe, oh, Ka wai nui nō paha kēia manawa ka pilikia ka hana ʻana ka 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 lula paha pehea lā ʻaʻole hiki ʻoe ka ka hana ʻino ka wai kēia manawa kēia manawa pipiʻi loa ka wai e hele mai pipiʻi loa no ka mea ua paipa ʻia a ua hana ʻia me kēia me kēlā. And kahi manawa pehea lā hana mea kīʻaha pakini paha hana ka wai me ua manawa paha kēlā wai ʻaʻole hele ʻoe me ohoʻoho ka wai. ʻAe. Aloha nō koʻu noho ʻana no ka mea kēia manawa ka poʻe kamaliʻi laki no ke alanui a i kukui i luna. Ma mua ne ʻoe no i loko loa i me ka me ka flashlight hoʻi hele aku ʻoe. ʻAʻole ʻoe hele ma ka ʻaoʻao ma waena o ka alanui no ka mea nānā ʻoe me kēia nānā ʻoe me kēlā me Feʻe mai paha ʻo wai lā. ʻAi nō i ka nāhelehele. Makaʻu, na, na, ma hope mai me ka, ka kula, hoʻokahi kula liʻiliʻi, a ʻeiwakalua paha ka poʻe kamaliʻi. Oh, liʻiliʻi nō. Yeah, ʻaʻole, ʻaʻole nui, a ma hope, hana hou hoʻokahi lumi, a hana hou. I ka piʻi ʻana o ka helu o nā keiki, ʻeā. A ka poʻe kamaliʻi i hele ka wae, hele Waiʻanae, hele wāwae. Mai Nānākuli aku. Mai Nānākuli, kahi manawa hele ʻaʻole loaʻa kālā. ʻEā. Kēlā manawa Ricky ka, ka luna hoʻi o Waiʻanae, kona kalaka, lawe i ka poʻe hana i loko ka māla, Kō, wehe nō kēia poʻe, a ma hope hele mai kēia i kā mākou kamaliʻi. Kēlā manawa, ʻaʻole, ʻaʻole hele mai, hele kuʻu mau keiki, ʻōpiopio loa, ka mea ma, ma ka kiʻi a ma ka mae paha, a kahi manawa hele wāwae. Ne ua, hele a maile, ʻawe. Pūlulu ka lole hoʻi. ʻAʻole hiki lākou ʻia. Me ʻelima, ʻehiku paha mile mai Nānākuli a hiki aku i Waiʻanae. ʻAe. E hoʻokahi kula wale nō. Yeah. E lawe aku ʻoe i kou meaʻai, ʻaʻole ʻoe hiki kūʻai, ʻaʻole loaʻa kālā. Yeah. Pōloli. Wahi kini ʻai o. Oh, no, kahi manawa, ka poʻe kamaliʻi paha hiki nō lawe, hiki nō lākou ke lawe i ka kini ʻai. Poʻe kamaliʻi ʻaʻole mamake lawe kēlā hilahila no ka mea. Hilahila? Kamaliʻi ʻaʻole mamake. A ka manawa wehe mai nei ʻo Nānākuli a ʻaʻole loaʻa wahi mea kuke ka kama kuʻu keiki lawe palaoa paha kahi manawa kuʻu ʻakaʻaka nō. A ʻelua keiki wahine ka pāpā haole māmā Hawaiʻi. Lawe lākou kini sardine me, me ka kini poi. Helu ʻekahi kēlā no ʻai. Oh, helu ʻekahi, piha ka pō. ʻAe. Kā lākou ʻai kēlā. Ua hoʻohenehene ʻia a poʻe kamaliʻi lawe kekahi mea palaiti me palaoa lāʻau me ke keiki mai mai ma ka ala kuʻu alanui. ʻAuē. Hoʻohenehene ʻia lākou. Oh. Aloha ʻino. Hoʻomanaʻo, hoʻomanaʻo koʻu mea hoahānau kona wā kamaliʻi. Hele ʻo ia i ka papa mālaaʻo wale nō, i kindergarten. Koʻu ʻanakē, mālama ʻo ia i kona kini ʻai o kēlā kēia kakahiaka. Kīloi ʻia, waiho wale ʻia kahi kini holoʻokoʻa o ka mea ʻaukake Vienna, kahi kini o ka mea sardines, kahi manawa. Ke kini wale nō e kēlā keiki nāna nō e wehe. Aka, aka. Mālaaʻo wale nō, ʻelima ona makahiki. Kamaliʻi wale nō kēia. Ka ua ʻike ʻo ia pehea e wehe ai ka kikini. Ma muli o kēlā hana maʻamau. Yeah, yeah, ʻo ia ʻoe. Hoʻomaʻamaʻa. ʻOkoʻa nō ka ʻano ka kini. Hiki nō ʻoe ke huki. Kēlā hiki ke huki. Yeah, ke huki. A kēia manawa, ʻaʻole ʻaʻole wau ʻike i kēlā ʻano kini ʻoi huki. A ka. Wā ma mua loaʻa. Yeah, huki wale me kēlā kini. Yeah, kēlā lina paha. Kēlā, e. A, a, ke keiki me haine, a, ka la, akaka nō wau, no ka mea, ka māmā, a, ke keiki me Miles hoʻi no, no ha, a, Puna, o me ʻAwe. Kupuna we limu, a ʻai me nei limu e me ka haʻuki. E se, o pehea, pehea ka ʻōpū? Ua hoʻohenehene ʻia wau ʻaʻole hiki wau e ʻai no ka mea mamake wau e hūnā. Oh, aloha ʻino. Aloha ʻino. I kou manawa i neʻe ai i Nānākuli, aia ʻoe mai Maui mai ʻoe? No, ua, i, i Honolulu. Oh, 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 ua noho mua ʻoe i Honolulu. Yeah, kuʻu māmā neʻe ʻo ia i Honolulu, noho no Maui me kuʻu māmā. A ua male hou hoʻi a nui hoʻi ka poʻe kamaliʻi. A hauʻoli nō paha ka manawa, ka manaʻo ʻana no ka mea, kēlā manawa, a me ʻo mamake ʻoe kūʻai palaoa, hapaʻumi wale nō. Hāpale ʻia me ka, me ka waiū paka. ʻO ia, palaoa nui, ʻo ia. And mahana. Ne, ne, hoʻoni ʻia. Me Kanemitsu. Hoʻomanaʻo iā Molokaʻi. Kēlā hopena pule aku nei, hele mākou i Molokaʻi, hele i kēlā mea hale palaoa ʻo Kanemitsu, kaulana kēlā wahi. Aumoe, hola 12, hapalua hola 12. Kiʻi ka palaoa. Kiʻi ka palaoa momo mea mehana ea. ʻO ia hoʻi, hāpale aku ka waiū paka. Kua, kua hoʻomaopopo aku ka waiū, waiū i loko, Waiū kia. Ia waiū kia. Oh, yeah. Mona, eh? Oh, ʻono loa. A ninini ʻoe ma luna o ka palaoa. ʻO ia hoʻi. Mm. Na, hana, Pēlā ka ʻono. ʻAʻole ʻoe hana liʻiliʻi. Ui, aku ke hele a hele a hāpala loa. Hāpala ka ihu, hāpala nō, ʻai aku nō. ʻO ia ʻono nō. Ia, ʻokoʻa nō ka noho ʻana kēia manawa. A no ka mea, nui nō, nui nō ka hale kūʻai ʻokoʻa nō kā lākou ʻano. Kēia manawa no Nānākuli nō ʻo ka ʻaʻole hiki ʻoe Minamina, ʻaʻole hiki i ka poʻe ʻōpio ke noho e kuke, ʻai no ka hale pākē. Oh, hale ʻaina pākē, o Polea ʻoe a. Keaka i ka pahu, o mea ʻoe, o mea ʻoe. Ah, ua noho e ka kope, ʻai no ka kope, hele ʻoe me ke kenikeni. ʻAʻole hiki ʻoe ke noho i ka hale wehu. Pehea lākou hōʻolu ai i kēlā kenikeni i loko o ka māla kenikeni o ka pā hale? He aha lā? Pehea lā? ʻO ia ka ʻokoʻa. Ia, ʻokoʻa nō ka ka manawa. Hana ʻoe me ka lima, ne ʻoe pōloli, hele ʻoe me ka hana ʻoe kēia manawa, hele ʻoe me, ne ʻoe pōloli, hele, hele huli kenikeni. ʻAe. Ma ka hana paha e loaʻa ai, ma ka nīnau hele paha. Ne, ne, pōloli ka kamaliʻi. Mamake wau au. Nānā ka māmā, eh, hele i ka McDonald. Hele kiʻi kou ʻai. Kou hele kiʻi a me ka kenikeni, ʻaʻole, ka hana nau ne ʻoe ma hoʻomanaʻo. Au, pilikia nō paha kēia poʻe, kēia poʻe mau keiki kēia manawa, kaukaʻi ʻole ka hale kūʻai. ʻAʻole hiki iā lākou ka holoi pā. ʻAʻole lākou ʻike he aha kēlā mea he pā hiki ʻole ke kiloi ʻia. Aloha ʻino. Aloha. Akā, ke kipa mai lākou i kou hale, ʻike lākou i. kēnā ʻano mea, ʻo ka pā maoli, ʻo ka mea ʻai i hoʻomoʻa ʻia. Yeah. A ka keikimahine a kuʻu hoʻoloha a i 13 paha kona makahiki, ʻaʻole. Ke ʻai nō, kiloi nō i loko o ka pahu holoi, ʻaʻole holoi ʻia. And then, kahi manawa, pehea ke ʻai, holoi kou puna, holoi kou kīʻaha, then huli aku ʻoe a ʻaʻole ʻoe nānā, nānā haʻi e holoi. Maʻa lākou kēia manawa, ʻaʻole nō holoi paha. Pono e hele a maʻa. Pono e hoʻomaʻamaʻa, ʻeā? ʻAe, hoʻomaʻamaʻa, ʻae. A ʻo ia ka inoa o, ʻae. Akā, kāu poʻe kamaliʻi, ua ʻike lākou i ka hoʻomoʻa meaʻai? Oh, yeah. ʻAe. ʻAe, leo mamake ʻoe, hele ʻoe ʻai ʻai no ka, no ʻoe ka kapuahi ma laila, ʻaʻole wau lawe kuʻu paha hau, ʻai no ka paha hau ma ʻō, ne ʻole, ka mea, hemo ka kini, maikaʻi nō. Hiki nō hemo ka kini. ʻOia, e ka ʻono i ka ʻāwīwī. ʻĀwīwī. ʻAe. Hiki aku kākou i ka hapalua hola, pono e mahalo iā Grace Pacific Corporation nāna e kākoʻo i ka papahana nei, a hoʻi koke mai. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke aloha nui, ʻo Haunani Apoliona kēia. Ke hoʻolohe nei ʻoukou iā Ka Leo Hawaiʻi ma KCCN Honolulu, 14 20 a mū o ka lekiō o ka Pakipika. Eia lā, ua hoʻi mai. ʻAe. Pehea, ua lawe mai ʻoe i kahi haumāna āu, kēia ahiahi? A ma mua o ka huki ʻana iā ia e hoʻokani i kāna kīkā, pono paha e wehewehe hou ka lā no kāu papahana hoʻohanohano no Kuhiō. ʻO ʻoe ka mea wehewehe mai, o pono wau nīnau iā Ray. ʻO ʻoe paha, ma ʻōlelo mai a ʻaʻole maopopo. ʻO ia kona pane maʻamau, ʻeā. Hoʻomakaʻu ana wau iā ia. Na kāua paha wehewehe mai a nāna e hoʻonaninani me kāna mau kī hōʻalu. Maikaʻi nō kona ʻano pāʻani. ʻO me ʻo ia lā, a hiki ʻo ia ke hīmeni Hawaiʻi i loko o ka mele, i loko o ka kani aku kuʻu kīkā, maikaʻi, maikaʻi. Ne ʻoe, ne, ne Pūkea, walaʻau mai e kou, kou pani mai, ʻaʻole maopopo. Mai hopohopo, pane wale aku, ʻaʻole maopopo. ʻOi aʻe ka maikaʻi. ʻEā. E hoʻokani ana ʻo Ray i kahi mele ma kāu papahana hoʻohanohano no Kuhiō. ʻAe. Aia kēia ma ka lā ʻehia o kēia mahina? I loko o ka hale o Nana i ka Pono ka. I loko o ke kula. I loko o ke kula, hola ʻeono, ʻeiwa. O hola ʻeiwa. ʻAʻole hola ʻeiwa. Hele mākou i hole hola ʻeono, hoʻomākaukau a hana maikaʻi nō paha ka lumi a then hele mai ka poʻe, ka poʻe kamaliʻi mai ka kula kiʻekiʻe a hīmeni ana paha lākou paha, me hiki lākou ke hīmeni. ʻAno haʻalulu ʻo Mei, haʻalulu a ʻaʻole paʻa kou maka e hīmeni ʻoe. ʻO ia nō, mai nānā aku i ke anaina inā makaʻu ʻoe. No, ʻo kēia ka lā 18, a he Pōʻalima kēlā. ʻAʻole anei? Kēia Pōʻalima e hiki mai ana. A hola ʻeono ahiahi, o hala iki paha ka hola ʻeono, aia ma Nana i ka Pono. A ma loko o ka hale ʻaina ma laila? Ma laila. Ah. Me hiki ʻoukou ke hele mai, hele mai. Kana a mea hoʻomāmā, hoʻo, ka, ka, ka poʻe kamaliʻi makaʻu kahi manawa a me ʻike ʻoukou but ka paepae ʻana. ʻAe. Because me a kuʻu manaʻo ne ʻoe ʻaʻole. Um, hōʻikeʻike ka, ka noho ʻana o, ka, o Kuhio ka manawa ʻāina ʻole. Kēia manawa lo, lo, loaʻa ka ʻāina, hiki nō lākou ke noho. But ʻaʻole hoʻomaopopo lākou ma hea mai ka wā ka, ka kumuhana o Kuhio. A koʻu manaʻo, ne mākou poʻe Hawaiʻi ʻaʻole hōʻoniʻoni kēia um, aliʻi a na wai e hōʻoniʻoni? Mm, ʻae. You know, no ka mea, kēia manawa a ʻeiwa, ʻaʻole ʻeiwa, ʻeono makahiki, 60 makahiki ka wā mua o Nānākuli ke hemo ai. A kēia manawa i waena ai, a hana hou ʻia a whana kokoke ʻo Nānākuli a poina paha. A ʻo Lualualei? Kēlā wahi ma Lualualei. Yeah, ma laila. A ke, ke ala ka lā aʻe, noi mai kuʻu hoaloha, hiki nō ʻoe ke haku kahi mele no Princess Kahanu. ʻAʻole wau maopopo pono ka ʻano o Princess Kahanu. ʻO ia ka wahine a Kuhio, ʻaʻole anei? So, hele wau i ka lae, i ka hale puke, nānā pehea lā kona hana. I aha lā kona hana ka wā a me Kuhio. A e maikaʻi nō, no ka mea, ʻo ia ka kohu mea ikaika ka manaʻo me Kuhio. Hoʻihoʻi lāua e noho mai i ka ʻāina and 22 makahiki hoʻomana nui ʻo ia a loaʻa mai ka ʻāina. Ah, ua paipai ʻo ia ka manaʻo o kāna kāne. A ma mua hoʻi ia Republican, a ʻaʻole hiki loaʻa ka ʻāina. Ma hope mai ka Democrat. ʻO ia. Pelekikena a loaʻa mai nei ka ʻāina. ʻAʻole wau maopopo kēlā, hele wau heluhelu. Kailo heluhelu kēlā moʻolelo. Ua, ma kēia ahiahi ua hoʻokani wau kēlā mele o Pualeilani. ʻO ia ka, ka Ka inoa hale ka o hale. lāua. ʻO ia ka inoa o ko lāua hale ma Waikīkī, ʻo Pualeilani. Oh! Ua noho nō ma Waikīkī. Oh! A hoʻokani ʻia kēia mele a Oh! na ka haliʻa i hoʻopaʻa. ʻAe, a ua kākau ʻia, male nō hoʻi lāua no 25 makahiki, a ua mālama ʻia kekahi mea pāʻina nui ma kēlā hale ʻo Pualeilani. ʻO ia. Makahiki 19 21. He pāʻina hoʻomanaʻo. ʻAe, a ua hala ʻo ia i ka makahiki aʻe, 22, ua hala ʻo Kuhio i kēlā makahiki. Ka male ʻo ia me kāna wahine no 26 makahiki paha, me Kahanu, Elizabeth Kahanu Kaʻauwai. Kaʻauwai? Kaʻauwai. Yeah. Cause loaʻa mai nei ka ka ʻāpana ʻāina mai Nānākuli mauka ma ka Lululei. Ho a kēia mahina paha mahina aʻe. ʻO me ka poʻe pehea nā hiki nō i haku mele no Kuhio a pehea mai nei ka wahine. ʻAe. Ka hana nō. So, ʻaʻole hiki ʻoe kākau kēlā ʻano mea no ka mea, ʻaʻole ʻoe maopopo ka noho ʻana. ʻOle nō. Yeah, and he aha lā kona hana? Well, ka mea mai, ka mea nui, hoʻomaopopo nō ʻoe a ka wahine me ke kāne hana like lāua. No ka hana ʻāina hoʻopulapula. So, me hana lāua, a then hoʻomaopopo, oh, maikaʻi nō kēlā, no ka mea, no kōkua mai ka wahine no ka kāne, a loaʻa mai ka ʻāina hoʻopulapula. ʻO Kahanu kona kōkoʻolua ma ia hana, ua hana like, e. Hoihoi. No laila, e haku ana ʻoe i wahi mele no Kahanu? Nui kāu mau mele i haku ai. Yeah, so, kahi nā noho ʻoe, ʻaʻole hiki ʻoe ke moe, no, no paha, heluhelu paha ka, ka mea kākau ʻia pili no kēia wahine Kahanu, a hiki nō ʻoe ke hoʻomaopopo ka mea maikaʻi, kēlā ʻoe kākau. A hiki nō, ʻo kākau mele ai nō i luna koʻu inoa, kuʻu. Papa ka puʻu pepa. ʻO ia nō. Kani paha i ka ʻea e hīmeni ai. ʻAe hoʻi. Ka nā hiki nō ʻoe e hana ka huaʻōlelo wale nō. ʻAe. A ma hope mai ia hoʻo hoʻohuli paha me kēia me kēlā ʻana. Me me ʻoe hoʻokani kēia hoʻokae hoʻokae lima wale nō. Ting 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 a hiki nō a ʻAʻole maikaʻi kēia lima e aʻe no ka piano. ʻAʻole hiki, ʻaʻole hiki. ʻO hoʻokae wale lima, so hoʻokae lima wale nō. ʻO maikaʻi ke akamai o kēia. ʻO ia hoʻi. Mea, na, nui kāu mau mele i haku ai. Me kēia lima hoʻokahi. Lima hema. Kuʻu, kuʻu manaʻo, ʻo kēia haole, ʻo me ʻo ia, ʻo ia kona makua. Lawe mai ʻo ia ka wā liʻiliʻi ʻekolu makahiki nō ʻo ia ke manaʻo Bud, Bud, B-U-D, Bud Dent, aia ʻoe e huli heʻe. Oh, mai nau i kēlā inoa. Yeah. Bud Dent. Yeah. A ma huli heʻe? ʻAe, ma huli. Nāna i hoʻo mālama i kekahi mau pāleo o kekahi mau hoʻokani pila like me Melveen Leed. Ia kākau nei ʻo ia mamake a ka huaʻōlelo Hawaiʻi pili no Kaulani, Kaulani ʻAnela mai ʻĀina Haina. Kākau ʻia, heluhelu wau kēia, heluhelu wau no ʻo mamake hoʻohuli hoʻi, hoʻohuli i nā Hawaiʻi. A kona, kona ʻano kākau, kākau, ʻaʻole. ʻAno, ʻano heluhelu ka, ka noʻonoʻo. A hele mau himoe. Ke ala hou, a hana hou i hou, a pau, pau. Hiki nō. A hoʻouna aku nei au kona kuleana. Nau kēia kuleana. ʻO nei, ʻawe. ʻO i hoʻi kou lyrics. Oh, mahalo. Mahalo mai. Oh, I don't. Pololei nō paha. ʻAe. Yo, cause ʻaʻole hiki ʻoe ke huikau ka leo me ka, me ka, me ka, haole ʻaʻole hiki. ʻOkoʻa. ʻAʻole hiki. ʻOkoʻa, yeah. So, but heluhelu ʻoe a, oh, me kēia paha, me kēlā paha, hoʻāʻo aku ka lā kino kahi manawa, ʻauwe, ʻauwe ʻoe hana. Hoʻokaʻawale a hana hou ia, hana hou a. So, so Kahanu a me Kaʻaulani a ʻelua aku nei kēia mahina. Pehea lā? Maikaʻi ana paha, pehea nānā paha. But maikaʻi nō ka Kahanu me kona aloha nō paha i ka aliʻi. A, you know, hoʻomanawanui e loaʻa mai nei i ko lākou ʻāina a hoʻopulapula. So, hoʻo, ka ʻāina hoʻopulapula me ke ko ke ona kīpaku ʻia ka poʻe i ke kahakai aliʻi ʻoi ke ale kai o. Loaʻa kahi mele a kāu haumāna ma ʻaneʻi pili i ka ʻāina hoʻopulapula, ʻeā? ʻEā, hīmeni ʻoe a kōkua kākou iā ia? Oh, maikaʻi, maikaʻi. Mākaukau. A hīmeni pū ʻoe. Aloha kuʻu ʻāina, kuʻu ʻāina aloha ʻia mākou. Ua kaulana me ka uluwehiwehi, kuʻu ʻāina hoʻopulapula. Kuʻu home hoʻokipa No nā pua ke ola nei e ō He lei hoʻohihi No ka ʻāina hoʻopulapula Kuʻu pua le makamae. kaulana me ka uluwehiwehi Kuʻu ʻāina hoʻopulapula. Ua ana i ka leo I ka ʻāina aloha iā mākou Ua kaulana me ka uluwehiwehi Kuʻu ʻāina hoʻopulapula. E, mahalo. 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 E. Koʻu hauʻoli. Mahalo iā ʻoe. Na ʻo wai kou inoa? Ray koʻu inoa. ʻAe, ʻo wai kou ʻohana? ʻO Nagamitsu kou ʻohana? ʻAʻole paha. ʻO Nogelmeier paha? ʻAʻole. ʻAʻole. ʻO, ʻo. ʻAʻole maopopo. ʻAʻole maopopo. Okay, hoʻokuʻu iā ʻoe a kamaʻilio hou me ʻOluʻolu kona leo. ʻAe, nani Kona hoʻokani ʻana. Maikaʻi. Maikaʻi loa. Mahalo a me kou hoʻokani ʻana. ʻAe, maikaʻi loa. A ua hoʻouna ʻia kēia keiki iā ʻoe. Mai, no ka mea, he haumana nō a Ray kāne no ka, no ka kīhōʻalu. Akamai, ʻaʻole ka kīhōʻalu. ʻAe, ʻelua kīkā, kēia kani hoʻokani wale nō, ʻelua kāhuna, ʻelua kīkā halu kīhōʻalu. Ka mea ʻāpiki, kahi mele hiki nō ʻoe i kēia mele me ka hōʻalu. Kahi mele ʻaʻole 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 pā pono. ʻAʻole maʻa. E ʻaʻole maʻa. So, akamai, hele mai ʻo ia e e ka um, Lāpule i ka mon, i ka kakahiaka a pau ʻole a hele mai ma hīmeni me iaʻu. No ka mea hōʻiliʻili nei au ka mau mele ma mua a wehu nui ka mele a, a wehu ʻia aʻe. A kēia manawa. ʻAwe. Kahi poi a aia ka mele ke mea ka mea ka mea. Oh, oh yeah. I ke hoʻomaopopo ʻoe, ʻauwe. Helu. Ai pahu ma neʻi, ai pahu ma laila. ʻO pala no paha poʻe kamaliʻi ke kilo e. E hōʻiliʻili. E hōʻiliʻili. A kēia manawa kana, kana hōʻiliʻili. Ka mea e hiki, ma mua hiki nō wai no ka mea, ka, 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 what do you call it, note. A hiki nō kēia manawa, ʻauwe, ʻaʻole. Pele nei paha ka liu, ua, kana hana, mamake hana, maikaʻi, ʻauwe, komi, ʻauwe, ʻauwe. Ke huli nei au kai poʻe hiki nō ke hana hou so me hana pono i loko puke maikaʻi wehe ʻoe maʻemaʻe ʻale A maopopo leʻa ka manaʻo ʻike. Ma ka lolouila paha. Hana ma ka lolouila. ʻO kēia manawa, ʻo me ka poʻe hiki nō e paʻa. Ma mua ʻaʻole loaʻa kēia mea ke walaʻau kēia mea hiki nō. ʻAe. Ka mea ʻāpiki ʻaʻole loaʻa maka. ʻAe, menemena, ʻeā. ʻAʻohe ona maka. He wahi pepeiao wale nō kona. Mea loaʻa waha nahu ʻia. ʻAe. Akā, nui kāu mau mele i haku ai no nā kamaliʻi, ʻo ia kahi mea. A lohe, lohe mau ʻia kāu mele ʻo, no Puna. Mai paʻipaʻi lima. Oh, ʻo wai kēlā? Ah. Ka, ka, ka mele paʻipaʻi lima, piha hauʻoli, paʻipaʻi lima, piha hauʻoli, paʻipaʻi lima, piha hauʻoli. Me nā mele hula e. Ah, no nā kamaliʻi malāʻo. Ah, yeah, ka, ka, me pepe ma ke ʻekolu paha ka makahiki e ma. Yeah, hiki ke ʻapo ke ʻano. No ka mea, lākou hauʻoli a me ka lele lele ʻana, lele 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 a. Hele a maʻa ka wā e kuana ana i nā huaʻōlelo. Mamake lākou e paʻipaʻi lima. Me hana maikaʻi paʻipaʻi e ka lima e. Hauʻoli lākou. Oh, minu ka pepe nā luna ke lau. Wau lau hou ke ipo i kamaliʻi. No ka mea liʻiliʻi la lākou nā nani nō. ʻAe. E noenoe aʻo ʻoe kēlā mele i kau moʻopuna. ʻAe. Paʻipaʻi ma i hahau. Ke hoʻomaʻamaʻa nei ʻo ia ala. Oh, maikaʻi kēlā, yeah. A lohe mau ʻia kau mele no Puna. Oh, ke Puna kuʻu aloha. Ka hemahema ʻana o kēlā mele, no ka mea, ka wā ma mua, kuʻu, kuʻu ʻohana Agnes, ka lima, ʻo ia la, kahi iā Aunty Aggie. He pono nō ka hīmeni ʻia, a ʻaʻole pau pono ka huaʻōlelo. ʻO kēia manawa ʻo ia, mamake wau e paʻi aku kēia poʻo. No ka mea, kēlā manawa, hana pono, hana pono, so pono nō. Na wehe ʻia, wehe ʻia, ma hope aku, aʻo me nei ʻo wau iā lākou ka huaʻōlelo pio ʻole ka ʻiʻini, ʻaʻole. Poina ʻole ka mua a ka mea hope, poina ʻole ka ʻiʻini. Koe mea ʻoe aloha ka poʻe, ʻaʻole ʻoe e e kāpae, mamake ʻoe e hoʻomanaʻo e pono nō i no i loko o ʻiʻini. Ka ʻone ka ka mea ma hope wau e mea ʻoe mamake hiki nō wau hāʻawi iā ʻoe e ʻaʻole ke Hoihoi mau wau i kēlā ʻano. Inā ʻokoʻa kou manawa, kou manaʻo i kēia mau lā, mamake wau i ke kaukoʻa. Aʻo ʻoe i kēlā mele i kau poʻe haumāna. Maikaʻi. Oh, mākaukau ʻo ia. Puna kuʻu aloha. ʻAʻole. ʻO wai ke mele? Mele, mele, ka inoa o ka mele. Nei. A, ʻo wai? Nā kuhio mai. Nā kuhio mai. ʻAe. He mele aloha nō kēia no ka ʻāina hoʻopulapula. E mālama ʻia nei e nā pua, nā kuhio mai. Nā kuhio mai. Ka manaʻo, ka naʻo aloha, Puana i ka lehulehu, Noho nei ka kupa o Hawaiʻi, E hoʻoulu mau. E hoʻoulu mau. E ola mau ka lāhui Hawaiʻi me nā hoʻopōmaikaʻi nui. E ō mai nā pua ʻōpio, he makana nui nō ia. He makana nui nō ia. Haʻina ia i ka mele aloha no ka ʻāina hoʻopulapula. E mālama ʻia nei e nā pua, nā kuhio mai. Nā kuhio mai. Haʻina ia i ka mele aloha, Puana i ka lehulehu. Mahalo. Nani, he ʻano waltz. Yeah? ʻAno waltz kēlā. Yeah. Nāu i haku kēlā mele? No ka mea, ka wā hana wau i loko ka Park and Recreation, mamake ka, ka luna e pā mai nei, lawe mai kou ka poʻe kamaliʻi i ka KGU kēlā manawa. E hīmeni no ka mea kēia ka wahine o Kuhio. ʻAʻole maopopo ʻo wai lā ke ʻike Kuhio. A mahapi wau, hele e, e nānā paha i loko ka, ka library, a ʻo wai kēia kāne? E ka mea, ka mea hele huli, hele huli, hele huli. ʻAe. Auē. Auē, ke muni ko. A kala mai a te. ʻO ia. ʻAʻole, ʻaʻole hiki wau ke hoʻomaopopo. He aha lā kā ka mele e hīmeni ana? A ka, ka hoʻokahi wale nō. A Kuhio Bay. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. Ke hoʻokahi wa, ka ʻole, hoʻokahi wale nō wau e maopopo ka mele. A manaʻo hoʻi, kēia hoʻokahi, ʻaʻole hoʻokahi manawa. A ka mahina Malaki, ʻehā a Pōʻaono. ʻAe. So, Pōʻaono kēia, ma hope Pōʻaono. ʻAe. I ala ka hīmeni, ʻaʻole hiki ʻoe ke hīmeni mau ka mea. ʻAe, me hoʻokahi. Hoʻokahi wale nō. No laila, haku ʻoe i mele no ia hana wale nō. A, ʻo ia. Ka, ka so haku i kēia mele, no ka mea, ʻauwe, he aliʻi kēia, ʻauwe, ʻai ʻoe kēia luhina hoʻi ka ʻāina hoʻopulapula, ʻauwe, he pono nō paha e ho, ho, a, hoʻonani i ka inoa. So, a, kēia manawa, a kuhio mai, a ma hope mai, kuʻu, a, kuʻu aikāne no kuʻu makuahine, hāʻawi mai kēia mau ʻōlelo, Aloha Kalanianaʻole, a aia nō ka mele Kalanianaʻole. Ka mea ʻāpiki, ʻo kona manaʻo, ʻeiwa paukū, ʻauwe nō hoʻi. Lōʻihi me kēia. ʻAuwe, ua kaʻana nō paha ka wā kahiko. ʻAe. ʻElua laina wale nō. A ʻeiwa paukū o ia. Ke ʻeiwa paukū. ʻAuwe, a nānā aku au a mahapi aku. A ne, hana ʻia, pōkole paha pea. But hoʻokahi ka ʻiʻo ʻaʻole ʻoe lawe, kaʻawale ka ʻiʻo, ka mea maikaʻi. A kēia manawa, and aia nō ka mele a ka, ka, ka hewa is, ʻauwe. Kākau ʻimi nei kēia mea, a me ka huela paha pehea lā. Nānā au i pehea lā kēia mele. Ma ka hele wau e i a kini i loko o ka piano a a a. A maopopo. Maopopo nā. Ko this mau lā aku nei a hoʻokaʻawale ʻia a kēia hīmeni ʻaʻole kaʻawale. Hoʻohui me ke me ka mau mele ke hōʻiliʻili nei. ʻO maikaʻi hoʻokomo i loko o kēlā waihona. Yeah. ʻO kēlā mele mua a Ray i hīmeni ai, nāu i haku kēlā mele kekahi, ʻo ʻoe ka haku mele no Kuhio. Yeah. Mahalo hoʻi. Mau, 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 mau nā Kuhio mai, um, aloha kuʻu ʻāina hoʻopulapula. Aloha, Kalanianaʻole ka makua o ka ʻāina hoʻopulapula. Kēlā, he aha hou, ʻElua hou. E hīmeni ʻia ana kēia mau mele ma kēia papa hoʻohanohano i kēia Pōʻalima. Yeah. Ka lā 18. ʻO kēia ka hopena o ka hola, pono e hoʻolaha hou, aia kēia papahana e hoʻohanohano iā Kuhiō, kēia Pōʻalima, hola 18, a lā 18, i ka hola ʻeono a hala iki paha, ma Nānā i ka Pono, i loko o ka hale ʻaina, yeah. He uku komo ko kēia pa, e Ne mamake ka poʻe he hāʻawi lūlū a kēia lūlū nei nā hāʻawi ʻia. Hoʻokomo ʻia kēia lūlū no ka. hana mua i, i. A, no kēia makahiki aʻe no ka hoʻolaha ʻana maikaʻi. Ka kēia manawa, loaʻa hoʻokahi ʻukulele na Sonny D. ʻEkolu haneli o me ʻo ia la, me i kēia kia. Ka poʻe, ka keiki ke hīmeni ʻelua hīmeni ala me ka pepa. Hana lākou, hiki nō lākou ke hīmeni, hīmeni ma ka puʻuwai a ʻelua hīmeni a then hāʻawi mai ka ka huaʻōlelo i luna o ka pepa ka ka ʻano o ka manaʻo kona kona kākau ʻana pili i ka ʻāina hoʻopulapula. Kāna moʻolelo i kākau ai. A, ʻo ia. A me kēlā, hoʻokomo ʻo ia i kēlā pepa a lanakila paha. Na, na ka poʻe hiki nō e ʻAʻole wau ka judge. ʻO wai ka mea loiloi? ʻO wai ʻo ia? Doreen Lindsay, ʻo ia maikaʻi kēlā wahine. ʻO ia maikaʻi. Yeah. And hoʻokahi, hoʻokahi lālā mai Kuhio Hawaiian Civic Club. Oh, ʻo ia nō. Uh-huh. Hele mai ʻoe, he hiki nō ʻoe. Inā, inā hiki i laila ana wau. He hiki, hele Pau mai kaʻu, ʻoe. ʻae, Pōʻalima. No ka mea, mamake wau, hoʻomanaʻo ka manaʻo o Kuhio no ka mea o pili o ka ʻāina hoʻopulapula, hoʻopulapula. No ka mea, ka poʻe alu iki, ka poʻe kamaliʻi alu iki. ʻAe, aloha ʻino, no ka mea he meʻe ʻo ia no ka Hawaiʻi, ʻeā, he hana nui. No hiki nō lākou e e hoʻomaopopo a maikaʻi nō kēia a me kēlā. No laila, ʻike paha mākou iā ʻoe, Pōʻalima, iā ʻoukou pākahi, he kono kēia iā ʻoukou pākahi, hele aku i nānā i ka pono kēia Pōʻalima. He papahana hoʻolana i ka puʻuwai a hōʻeu i nā kamaliʻi e aʻo mai pili ana iā Kuhio Kalanianaʻole. ʻO kēia ka hopena o ka hola, he wahi ʻōlelo hope kāu e Anthony? E mai hoʻi e hoʻolauna me mākou. Hauʻoli kuʻu puʻuwai no ka mea pio ʻole i ka aloha no ko mākou pōkiʻi. Mahalo nui. Mahalo iā ʻoukou ke kipa ʻana mai i kēia ahiahi. He wahi manaʻo hope hoʻi kou? Lei aloha wale nō a hui hou aku kākou i kēia Lāpule aʻe. ʻO ia nō. Mahalo iā ʻoe i ka hele mai. Aloha. Aloha.